Fungkaham jatonono good morning haina hai lamsogo ani katal blogo tini khai ang ani poila blog jeng mani khai to ang fungo hangkai mai mui songmani na mak funogo tangai hingkai ani omono blog day to day ani je ani tongmani chamani aboni se ang funuk mani ba kai tini khai ang baksa borok rok khini mano abuno abo boring nanga actually amtiya ani je daily ni life ni se ang phonogoi tongmani ba kai tini khai ang tam mui songnai ano se ang berma buti khainai o berma buti khaima jaga ang tam mari khana no phonogano ngai ang khito a berma buti rok si sawo thog roga saya ang oro pias rika berma setei somrika mosoborika ke tabukai ang ari rikhinai ge last to khai ang khaito khunru poi belai ne thok jago khunru poi ri nai no rokhini mano a to bahai niya de roknai a to kisa masa bahai ang nai no haipone jeng thok ni moi ni sai a berma buti rok khai belai no khamjago da kai no rok bahai no sai nei di ang kai kai no berma buti rok sanai rok batu do tong jane ingai ko bahai niya jane bagine khunru poi rok rikha kai te a bahai niya ke phung rogo kai to berma buti moi rok si bisi thogo hai di bana nai di no rok iko berma buti ini thanai belai ni jeng hai berma buti thok jago narok oma nai no sini mangkhana omo tamo omo hangkai tu jinga jeng joto no saimana monang tam khaina nai do narok omno masadeng rok sata sakha jengkai to masadeng sawo o masadeng samani nang no bahai ke masadeng khai funoga sam kisari kha tolawo pias kai nai tong ni narok tabo khai mona kisa tei ria khainai abon pore masadeng bibo finally ani jinga masadeng danang ni paikha narok sab jinga masadeng sakha na masaya de tongkha angkai to age masaya tabo khai tu chawo kai norok sai nei de ang je phonong ma hai kai na thogo sai nei de bahai ang kai mamui rok song pa khang kai ta kha sangsa la sinai ko ani a berma butei mokhai noklang samani jinga masadeng nei ke mokhai basi songni hara moi de phemeng jongna gangla bai alu baja khaijak khokbai mokhai hamu moi mani masadeng khaija tok tei ngai tei sosa ngai jengkai to thong moi jaya bongsung na ngai thong moi jaya phan moi khi kisa pot kabang na ma khayo ngai ta ka sangsa nai nai tong kita putih sana roba putih mang thok ja ga berma putih ya sa thok ja ga mani ne chere rong na tuition de paye reline cha phai mane kutti collection katal maxa tabu khai jeng maxa hab lai ja hindi tha hindi phale ta merik lai de moy ya ko hindi na de ko tuition sudeng pai khai pasarok ta mong nai na pai ko asa kai merik lai o mama tamcha sade tamcha lai sade tam chipsa chips ni bung sade uncle chips isiri kai tam chipsa bikoni uncle chips nai ni ta kagin bung ta wow sidraman mau wari tong tere yang nasikla yang nasik dudi akli buri khele jokse jok buri khele mama nincha ji makhang war khanam la nai la kakini angka kagi ikan han mo sha wari ko hido auto driver by passenger iko bini auto ya
auto driver ka jan masih ko ya ayang passenger besar arama rokor jak nah isiri mirik mani sai jong si tom toma asok go kalai phege de kok khana yai ko na hadi oi isiri norok ani logena nogoi mangkhana bahai ke lengjagoi thui tongkha bo bini samung thangai phai bini samung phataro buya room bisinge se topache bo phai ke tung mane askai lengjago kai chini ama babu song kaka song nana song dadu song borok to phataro mangse samung khaina nango jeng phatar saria sa kono samung simaya khaina bo nango samung khaya kai chini phaina ni lama bo koroi hingkai abone bagina blog ni bisingte ang sanamu jongo norok mangso rok sayoi okutongo kisa juice rok nanglaidi lebu juice bel juice parok to kabang ma mano hingke ang abono sanamu jongo ang bakhabai no sai dongo wana wa ang belai no ang kaisa manai chanani hingke ang nok ni borok ni bagi se wansogo borok le masa ya mama nang ya kai norok ani blog ni bisingtei ana hamya tawan sok de ang mani bakhabai no ang sai dongo norok ko haino juice rok kabang nang di tui rok nang di tung mani asakai ni tung tui rok nang hangkai te kisa tini ni bagai ani blog orona paikya haine hai malai ne next blog har kaham jatono no